Halo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi bersama saya Yusup Lakuna dari LAKUNA Teras Cukur, salah satu tempat cukur yang ada di Sukabumi. Dari namanya udah ketahuan ya, LAKUNA Teras Cukur. Teras cukur berarti ya tempat eksekusinya pun di teras rumah. Oke. Ada kayak gila. Gitu. Jadi gini teman-teman, sebelum saya tampilkan di video selanjutnya, kan biasanya saya suka menampilkan video eksekusi klien saya gitu kan. Nah kali ini saya akan bercakap-cakap, mau sedikit ngobrol-ngobrol sama seorang wanita yang pernah jadi bintang iklan. Nggak usah lama-lama, pokoknya kita tanya-tanya ya seputar rambut lah, nggak jauh-jauh ya. Oke. Di sini ada siapa? Ada Nisa ya. Nisa namanya teman-teman, Nisa ya. Jadi gini, guys, saya tuh pengen tanya. Ada apa? Nggak banyak sedikit aja. Yang pertama, apa itu rasa percaya diri menurut Nisa? Apa itu? Halo semuanya. Menurut Nisa sendiri ya, Kang, percaya diri itu adalah percaya akan diri kita sendiri ya, atas kemampuan kita, seperti kita tuh ada lebihnya gitu di kita gitu. Berarti ya, kalau saya menyimpulkan juga ya, berarti rasa percaya diri itu percayanya kita terhadap diri kita kalau kita itu mampu melakukan suatu hal, begitu bukan? Nah, itu yang pertama. Nah, jadi itu teman-teman ya, percaya diri itu ternyata menurut Nisa, mungkin menurut teman-teman pun ada yang sepakat. Oke, next pertanyaan berikutnya. Ini kan saya seorang Kapster ya, Kapster. Menurut Kamus Besar Bahasa Indonesia, Kapster itu hairstylist atau penata rambut. Jadi pertanyaannya pun saya nggak jauh-jauh tentang rambut gitu kan. Nah tadi kan dijelaskan apa itu rasa percaya diri. Nah sekarang yang ingin saya tanyakan, menurut Nisa, gaya rambut seorang pria itu ada nggak korelasinya atau hubungannya sama rasa percaya diri yang tadi? Ada nggak hubungannya gaya rambut seorang pria sama rasa percaya diri? Ada hubungannya nggak? Misalnya Ada ya. Soalnya gini ya, Nisa sebagai perempuan itu kalau lihat cowok itu dari kerapihannya dulu. Ya. Salah satunya dari rambut itu, kelihatannya itu lebih berkarisma. Nah, tuh, jadi itu teman-teman. Berarti buat teman-teman yang males dicukur, janganlah. Berarti harus ingin dicukur, oke? Tuh, ternyata itu kan. Nah, itu berarti ada hubungannya ya, gaya rambut pria sama rasa percaya diri. Oke, berarti selanjutnya ya itu sih sebetulnya intinya ke situ. Berarti adalah hubungannya gaya rambut pria dengan rasa percaya diri. Dan rasa percaya diri itu penting buat siapapun untuk dimiliki. Oke, itu aja sih teman-teman. Jadi sedikit aja katanya, berarti rasa percaya diri itu penting buat siapapun, gitu kan? Entah itu yang masih lajang, betul? Entah itu yang udah berkeluarga seperti saya, betul? Buat semuanya, gitu kan? Jadi buat teman-teman yang rambutnya masih gondrong, ayolah rajin-rajin dah dicukur. Intinya ke situ. Oke, nggak usah berlama-lama. Jadi gini, terima kasih banyak. Mudah-mudahan semoga obrolan kita ini jadi motivasi buat teman-teman yang malas membangun rasa percaya dirinya ya. Berarti kita harus menjaga membangun rasa percaya diri, betul? Betul. Oke. Coba saya dulu teman-teman ya. Terima kasih. Jangan lupa ya dicukur di LAKUNA Teras Cukur. LAKUNA Teras Cukur. Untuk yang wilayah Sukabumi tentunya ya. Kalau untuk yang nasional bisa kejauhan kemana aja terserah. Oke. I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed them. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I got eyes in the back of my head, I'm seeing. Take me for granted and you know I'm leaving. I'ma take what's mine with the webs I'm weaving. I could take this crowd from seeing to believing. Got a taste for blood and my tongue keeps bleeding from the words I
I spit so sharp, so freezing, so cold. Behold, frostbite they feeling. I could tear you apart or I could go heal them. Don't believe in fate, don't believe in ceilings. I just need a taste and my mind starts peeling. I don't pace myself, I cry, no kneeling. Got lust for change, I just love the feeling. I ain't gonna give up. Got too little time, I'ma live up. Head down, push forward through the tough times. Cause anything worth doing is a tough climb. And I ain't gonna give up. Got too little time, I'ma live up. Head down, push forward through the tough times. Cause anything worth doing is a tough climb. Cause I'ma live life for the fight, yeah, I'm here to get it. I got drive, got sight, always have a vision. I go by at night, I be in my feelings. I'ma be fine, need time, and I'll soon be winning. I live life for the fight, yeah, I'm here to get it. I got drive, got sight, always have a vision. I go by at night, I be in my feelings. I'ma be fine, need time, and I'll soon be winning. I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed them. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed them. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. Misplaced, and I'm gonna tell ya, don't hate me cause I get attention. Don't turn me into what I'm not. I have to be me 24/7, and I ain't never gonna stop. No, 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 no. No, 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 no. Oh no, no, no. No, oh, oh, oh. And I ain't never gonna stop. Come on. Listen to me. I've tried so many times to tell you this is as good as I can be. Why isn't it enough to be faithful and also be the hit of the party? Let's just break it down to you and me uptown, dancing all around till the disco ball pops. But I have to be me, and everyone can see your anger is misplaced, and I'm gonna tell you, don't hate me cause I get attention. Don't turn me into what I'm not. I have to be me 24/7, and I ain't never gonna stop. No, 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 no. No, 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 no. Never gonna stop. No, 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 no.
feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed them. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I got eyes in the back of my head, I'm seeing. Take me for granted and you know I'm leaving. I'ma take what's mine with the webs I'm weaving. I could take this crowd from seeing to believing. Got a taste for blood and my tongue keeps bleeding. From the words I spit, so sharp, so freezing, so cold. Behold, frostbite they feeling. I could tear you apart or I could go heal them. Don't believe in fate, don't believe in ceilings. I just need a taste and my mind starts peeling. I don't pace myself, I grind on kneeling. Got lust for change, I just love the feeling. I ain't gonna give up. Got too little time, I'ma live up. Head down, push forward through the tough times. Cause anything worth doing is a tough climb. And I ain't gonna give up. Got too... Gimana Bung, barusan udah lihat di videonya? Oke, cocok nggak? Mantap. Like and comment and subscribe guys. Berarti pokoknya pede ya? Beda dong. Di sini dicukur itu bisa ngopi sambil ngopi, Cok. Mantap, jos. Mantap.